Egento tokoroka TikTok, social media, na ekero ngokwana amang'ana ayio, abangwana abare gosiana nabwo bare members. Ekero nabakwanera ase chinkwana chiria, nababorie ng'a ekero mogokwana amang'ana arabwo aria, mwakwana buya, mwabeka chisemi, naende mworokia obong'aini. Na bono bwango iga, Bimurambire oo bibiri bitato biakwanire amang'ana amabi ogosunyugwa gocha arabu, oyomo bakorokwa Enduruchi, oyonde akorokwa Justus Kengere. Oyo Justus Kengere nere orama bishop mpaka bishop agasunyugwa gocha arabu. Iga nkunamete akandama amang'ana e chinsoni. Naki yare konyarekana tata komokorika rika buya. Reka chisemi egere nainwe chibaagache ase conversation yokoagacha egesaku, egere nainwe baagache in character, conduct and behavior. Because that's the only way toraikane ang'e tokwane amang'ana agotwagacha naende aragere tomenye amo buna abakenya.